Nan lôn Jalani dari Sigli. Sidroe-droe ureuëng gadôh kaméng ataupun leumo, keumudian hana riwoe ka siuroe simalam. Geulafai meunyoe meuteumeung binatang nyan atau kaméng nyan baik leumo, ingin geutunaikan, geukhanuri ataupun geusie untuk mulod. Keumudian mulod nyan hana geukhanuri sidroe-droe ureuëng nyan, gohlom geukhanuri kareuna na halangan, sehingga binatang nyan mantong inoe. Apabila ingin geukurban, peue jeuet nyan, Abu? Terima kasih. Gadôh kaméng, peue na geumeukaôi khanuri mulod? Peue geupeugah-peugah mantong, meunyoe meuteumeung kaméng lôn, lôn khanuri mulod. Nyan khabariah, bukon insya'iyah. Meunyoe khabariah, warta berita. Meunyoe meuteumeung kaméng lôn, lôn khanuri mulod. Nyan gohlom insya kaôi. Nyang kaôi, meunyoe meuteumeung kaméng lôn nyang ka gadôh, lazem ateueh lôn, lôn sie untuk khanuri mulod. Nyan ci jaweueb ilée. Soe tanyoe? Ka geumeukaôi peue mantong geupeugah-peugah? Meunyoe ka geumeukaôi, meukaôi. Oh, meunyoe gohlom jeuet keureubeuen. Tapeugah-peugah bak jieb-jieb kupi, lôn ka gadôh kaméng klam nyang rumpok sang khanuri mulod, nyang gohlom. Arta meunyoe tabeuet, na khabariah, na insya'iyah. Khabariah berita, itu tidak ada hukum. Berita lagée koran, karena dia takot cocok hukum bak koran, pergi peugah-peugah ya wartawan nyan. Meunyoe insya, tidak hasil makna kecuali dengan ada lafaz. Meunyoe khabariah, bisa terjadi makna tanpa lafaz. Na kebakaran hana tamong koran. Kebakaran ka terjadi. Lafaz jih tidak ada, tidak masuk dalam koran. Tapi meunyoe insya'iyah harus ada lafaz, baru ada makna. Ya, meunan kira-kira kalau terjemah bebas daripada definisi dalam bahasa Arab. Ya, meunyoe hana lom jeuet keu kaôi, jeuet sie keureubeuen. Meunyoe ka jeuet keu kaôi, payah preh maulid. Karena adat geutanyoe padub buleuen lah, reh. Padub buleuen maulud. 3 buleuen 10. Nyan pih sang kon syariat nyan. Budaya. Kon ya? Meunyoe nyang na meuceukat Rabi' kan 2 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, keudeh jamat. Peue maulud lom. Pat geucok nyan bèk tanyong bak lôn, lôn tanyong jeuet. Pat geucok masa khanduri maulud 3 buleuen 10 uroe. Bahkan ladôm lewat keudeh, asai gohlom habéh 4 buleuen nyan mantong khanduri maulud. Peulom meunyoe hana lom geumeukoh, geupreh geumeukoh.